Laiza TV nsen shapoi lamang kaw na hkap tau la ga ai. 2025 ning, April 14, ra ta 17, rum hpang 1 ya shani lu la da ai buga shiga ni hpe ngai Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Putau ginra hte tsi mu wan n shang ai majaw, mung shawa ni machyi makaw byin hkrum wa yang, tsi gawn lajang la na matu yak hkak hkrum nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai re. Ya ten ginra kata du hkra ladaw galai shai ai hta hkan nna, kan hten kan mase madawn ai mung shawa ni law law nga ai rai tim, hkrun lam mayak ni a majaw tsi mu wan n shang ai na sai re, tsi gawn lajang la na lam hta dut dang nga ai lam mung sha langai shana wa ai kaw chye lu ai re. Putau ginra gaw hkrun lam tsan ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng bawng hpyen hpung ni hpyen masa shaja hkat nga ai ten re. Myen hpyen gumshem dap gaw Jinghpaw mung hte Kunrai htaw shalai bang ai hpe hkum pat ai lam ni a majaw, Kunrai manu rawt, tsi mu wan n lu shalai la rai mung shawa ni grai yak hkak hkrum nga ai re lam mung shawa ni shana wa ai kaw na chye lu ai re. Sagaing Indaw Pine Kung mare na Hpungki jawng hpe Myen hpyen gumshem dap gaw April 14 ya shani, hkying 12 grup yin aten jet nbungli hte bawm gap gasat ai majaw, mung sha nkau hkra hkala si sum ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw ya aten madat n nga ai Indaw grup yin na mare kahtawng ni hkan hpyen nbungli hte gap gasat ai majaw, Hpungki jawng kata nawku nga ai mung sha nkau hkra hkala si sum ai lam nga ai rai tim, mare gade hkra hkala asak si sum ai lam hpe tup hkrak n chye matut sagawn nga ding yang re. Nbungli hte bawm gap gasat ai majaw, Hpungki jawng mung hten za mat ai lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw Indaw mare kaba hpe tat sum kau ai hpang, Indaw Witu hte Kawlin grup yin de ndai laman ding yang ngu na hpyen nbungli hte bawm gap gasat nga ai re. Masat langai hpyen man majan ginra kata na rawt malan hpyen hpung ni pawm hpawm ai rai nna, April 7 ya shana jaw Indaw mare kaba hpe zing madu la kau ai re. Hpyen yen ai kaw na bai wa sai mare kahtawng buga nkau hkan jawng grai n lu hpaw da shi ai majaw, jawng ma kanu kawa ni ma ni a hpaji lam hta myit tsang nga ma ai lam, jawng ma kanu kawa ni tsun ai kaw na chye lu ai re. Ya ten kanu kawa ni gaw buga de tinang a ganbau bungli rai nga ai, yit sun hkauna hpe wa galaw sha let wa nga magang sai rai tim, mare buga nkau hkan laika sharin jawng n lu hpaw da shi ai re majaw, ma ni a hpaji lam hpe myit tsang nga ma ai re. Shaning shi jan ning tawn kau da ai mare buga kahtawng gaw sharawt lam hta grau na ahkyak dik ai gaw, ma ni a hpaji lam hte tsi jaw gawk ni hpe hpaw ya na matu, mare masha ni ra sharawng nga ma ai lam sagawn chye lu ai re. Buga shiga ni hpe tang madun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law.